Ukrainada difteriyağa qarşı uyuntıq yeterli qadar. Bölgelerge 200 ilâc dozası berildi ve daa 100 beklenile. Bu aqta sağlıq saqlav naziri Zorâna Skaletskaya parlamentte bildirdi. Onıñ bildirgenine köre, nazirlik difteriyanen bağlı vaziyetni turğunlaştırmaq içün kerekli çareler köre. Bugünde Ukrainada bu hatalıq endi 20 kere qayd etildi, keçken sene ise 10 kere edi. Це не є вакцинація. Bu vaktsinatsiya degil, bu preparat tek qayd etilgende yapıla. Ukrainağa teslim etilgen daa 100 doza bar ve daa 150 doza berilecegi aqqında añlaştıq. Bu yeterli qadar. Yuntuq ampulası 1000 olması kerek degil, bazı vilâyetlerde kerek olğan taqdirde onı qullanalar. Şunıñ içün bölgelernen bağ quramız, preparat tek kerek olğan taqdirde berilecek.